Республикӕйы банывыл кодтой 61 хӕдзары кӕрты. Ӕппӕт куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц «Жилье и городская среда», зӕгъгӕ, национ проекты фӕлгӕты. 61 бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕртӕй 49 сты Дзӕуджыхъӕуы, дыууӕ кӕрты Мызуры, иу Фиагдоны, Дигорайы хсӕз ӕмӕ Мӕздӕджы ӕртӕ. Кӕртыты ногӕй баивтой асфальты уӕлцъар, ауагътой дзы рухсдӕттӕн системӕ, бандӕттӕ ӕмӕ урнӕтӕ. Хӕдзӕртты кӕртытӕй кӕцыдӕрты фӕзынд сывӕллӕттӕн хъазынӕн ӕмӕ спортивон фӕзтӕ дӕр. Зӕгъӕм, Доваторы проспекты бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрты фӕзынд хъазынӕн дыууӕ бынаты, иу тренажертимӕ, дыккаг та хиирхӕфсынӕн. Мӕздӕджы фылдӕр се ргом аздӕхтой хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕнтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕзтӕм. Ам цӕрджытӕ сӕхи хъӕппӕрисӕй хӕрдзты 2% баххӕст кодтой сӕхи номӕй. Хъазӕн фӕзтыл байтыдтой, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм синтетикон ӕрмӕгӕй. Ныртӕккӕ Мӕздӕджы фӕнд кӕнынц 42 хӕдзары кӕрты банывыл кӕнын. Алы ран дӕр дзы сарӕзтой цӕрджытимӕ ӕмбырдтӕ, бацӕттӕ кодтой дизайн-проекттӕ ӕмӕ проектон-сметон гӕххӕттытӕ. «Формирование комфортной городской среды» проект ис национ проекты дӕлбар. Йӕ райрӕзтыл ын кусдзысты 2024 азмӕ. Республикӕйы фондз азы ӕмгъуыдмӕ проекты фӕлгӕты базилдзысты 600 хӕдзары кӕртмӕ.